Gwedwch fawrion o wybodaeth, o ba beth y gwnaethpwyd hiraeth, a pha ddefnydd a roedd ynddo, na ddarfyddo wrth ei wisgo. Derfydd aer a derfydd arian, derfydd melfed, derfydd sidan, derfydd pob dilledyn helaeth, eto hyn ni dderfydd hiraeth. Tell me then, you men of learning, why is Hiraeth more than yearning? Why, when darkness minds to hide me, Hiraeth comes and sleeps beside me. Hiraeth mawr a hiraeth creulon, hiraeth sydd yn torri'n halon, pan fod dryma'r nos yn cysgu, fe ddaw hiraeth ac am deffri. Hiraeth, hiraeth, cilia, cilia, haid a gwysgu mor drwm arna, nesa dipyn at yr erchwyn, gad i mi gael cysgu gronyn, gad i mi cael cysgu gronyn.